Chakmaghat ni Haradon para amchaio kaisa mayung bwsani mang kwthwi manmani salni simi salbrumno Haradon kami amchaio phaiwi uphla kaphla khlaikha bolongni mayung kwthwng bodol. Abo bai uanama tei kwmangmao kwlaikha amchaini joto tong kosong lukurok. Salche koroya salbrumno hor horo Chakmaghat ni Haradon para amchaio bolongni mayung kwthwng phaiwi kamio hapaimani koktwma. Chakmaghat ni Haradon para amchaio kaisa mayung bwsani mang kwthwi manmani salni simi salbrumno Haradon kami amchaio phaiwi uphla kaphla khlaikha bolongni mayung kwthwng bodol. Abo bai uanama tei kwmangmao kwlaikha amchaini joto tong kosong lukurok. Aro satai kwlaio, laithangnai 18 June salmario Chakmaghat ni Haradon para amchaini kaisa pukhiri o kwlaijak manmani masa mayung bwsani mang kwthwi. Aboni teini salni simino o amchaio salbrumno horo horo phainani chengkha bolongni mayung kwthwng. Abo hai kheno tangsal horobo Chakmaghat ni Haradon para amchaio kamio habwi lukurokni mwkhwtwng thaikwtwng uphla kaphla khlaikha bolongni mayung kwthwng bodol. Abo bai uanama tei kwmangmao kwlaikha amchaini joto tong kosong lukurok. ইয়ানো কিছুদিন আগে একটা হাতির বাচ্চা মারা গেছিল, তারপরের থেকেই হাতিটা এই জায়গাতেই আছে। বলতে ইয়ানো পাঁচ ছয়টা হাতি আছে, কিন্তু এই পাঁচ ছয়টার ভিতরে অন্যটি বোধহয় গেছে একটু জঙ্গলের সাইডে, আর ইডে আছে এখন এই জায়গাতে। 2-3 দিন ধরে ইয়ানি ঘোরাঘুরি করতেছে। দিনের বেলা হয় না? দিনের বেলা অনেক সময় গ্রামবাসীরা দেখে, দেখলে একটু জঙ্গলের সাইডে থাকে আর কি, এমনি প্রপারে লামে না। রাত্রে সন্ধ্যা হইলেই লেমা যায় প্রপারে। তো আপনারা বন দপ্তর থেকে কি ভূমিকা নিতেছেন? তা আমরা আছি, বাজি টাজি যা লাগে আমরা ফুটানোর চেষ্টা করতেছি, হাতি এলে যাতে বাড়ি ঘরে না ঢুকে, আমরা বাড়ি ঘরের সামনে ডিউটি দিতেছি। তো আমরা আয়া পড়ি 6টার দিকে, আইলে সারা রাত্রি থাকি আমি, 12টা 1টা 2টা পর্যন্ত, যতক্ষণ হাতি থাকে আমরা থাকি এই জায়গাতে। এই হাতিটা এমনি কোনো বাজি ফটকা ফুটে হাতিটারে এখান থেকে সরানো যায় না? এটা তো এমনি তো ফুটাই দিছি, ফুটাইলো তো যাইতাছে না এটা। অনেক চেষ্টা করতেছি, কিন্তু এটা সরতাছে না। তাই আমরা এটা এখন ইয়ানি বইয়া দিছি আর কি আমরা। আপনার নাম? আমি রঞ্জিত বিশ্বাস, ADS team leader. Aboni bagwi haste haphangni thani borokni amchaio bolongni mayung kwthwng hapaimani mwthaknani sanmung tisakha amchaini lukurok. না, এলইডি তো যাইতো না তো। না, না, আমি এমনি পিস্তল চালাচ্ছি, বন্ধ তো। Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.